Salam kepada semua saudara-saudari dalam Yesus Kristus. Berkat pintu sempit. Ada dua jenis pintu. Satu pintu sangat sempit, orang masuk kurang. Tetapi ada satu pintu lebar, besar, luas. Orang masuk banyak. Saudara-saudari, kita dalam hal kedua untuk menerokai akan firman Matius bab 7 ayat 13 dan 14. Maksudnya kita akan menerokai khotbah John Wesley yang ke-31 bagian yang kedua. Melalui khotbah John Wesley kita diajar, kita difahami bagaimana kita perlu kesedaran untuk menerima, memilih untuk memasuki pintu sempit, bukan pintu yang luas. Mari kita datang untuk bersama berdoa. Tuhan Bapa di surga, kami berdoa dan memuji nama Tuhan. Tuhan Bapa Allah, Tuhan Putra Yesus Kudus, dan Tuhan Roh Kudus. Tuhan Tritunggal, wujud abadi. Oh Tuhan Bapa di surga, kami ingin puji syukur atas nama. Dan kami juga ingin meminta supaya Tuhan dapat mengampuni semua dosa kami, memberi satu hati yang suci kepada kami untuk menerokai dan memahami firman. Dalam nama Yesus Kristus kami doa bersama. Amin. Saudara-saudari, pada hal ini kita akan meneruskan penyelidikan firman Tuhan dengan membaca satu kali lagi tentang firman Tuhan yang di Matius bab 7 ayat 13 dan 14. Masuklah melalui pintu yang sempit, kerana rebah pintu dan luas jalan yang membawa kepada kebinasaan, dan ramai orang memasukinya. Tetapi kecil pintu dan sempit jalan yang membawa kepada kehidupan, dan hanya sedikit seorang yang menemuinya. Saudara-saudari, banyak orang tidak mau masuk pintu yang sempit, jalan yang sempit. Mereka anggap kita lihat, kalau kita hanya lihat, kita hanya ikut kehidupan yang kebenaran, yang ikut ajaran Yesus, yang mengikut ajaran ibadat, ajaran kesalehan, ajaran belas kasihan, sangat boring, sangat bosan, dan sangat tidak ada apa kebebasan sendiri. Banyak orang mencari untuk ada jalan yang luas, kalau boleh ikut secara sesuka hati. Saudara-saudari, dengan inilah mereka pergi ke jalan kebinasaan. Mereka tidak sedar. Mereka anggap ini adalah kebebasan manusia. Ini adalah satu kebebasan. Tetapi saudara-saudari, sebenarnya seorang diberi kebebasan untuk memilih kebinasaan ataupun kehidupan. Saudara-saudari, gambaran keseluruhan bagian khotbah 31 John Wesley kali ke-11 untuk John Wesley menerokai khotbah Yesus Kristus di atas bukit. Dalam khotbah ini kita membagi kepada 4 bahagian. Satu ialah pengenalan, dan bahagian yang pertama sudah kita khotbah pada kemarin, di mana kita menerokai kita perlu mengelakkan diri daripada masuki kepada pintu yang luas, sebab itu memang mengikut nafsu sendiri, walaupun kehidupan adalah ikut kehendak sendiri, tetapi itu menuju kita ke binasaan. Kita perlu elakkan. Dan pada hari ini kita akan mengaji bahagian kedua, iaitu sifat-sifat yang kita tidak dapat dibinasakan, tidak dapat pisarkan untuk pergi ke jalan yang menuju ke surga. Ini adalah satu perbandingan kalau kita lihat dengan kemarin, sifat-sifat yang tidak dapat dipisarkan dari jalan menuju ke neraka. Lebar pintu kembarnya, luas jalannya yang menuju kebinasaan, dan ramai yang melaluinya. Pada hal ini sempit pintu gembala itu dan sedikit orang yang menemuinya. Dan esok hari kita akan melalui topik yang ketiga,
yaitu satu nasihat yang sangat serius, yang sangat penting, yang sangat kunci, yang sangat utama, yaitu berdasarkan ini, masuklah kamu melalui pintu yang sempit. Saudara-saudara, ciri-ciri tidak terpisahkan jalan ke surga. Apakah ciri-ciri itu? Ciri-ciri tidak terpisahkan jalan ke surga. Alasan sebenar adalah mengapa ramai orang terus dengan yakin di jalan yang lembar adalah kerana yang lembar. Mengapa tidak ada orang pergi ke jalan sempit, pintu sempit? Sebab jalan sempit, pintu sempit itu sempit. Tapi jalan pergi ke kebinasaan itu jalan besar, lebar. Maksudnya itu sangat bebas. Dia macam ada satu keluasan untuk kamu buat apa-apa kehidupan yang kamu inginkan. Tetapi tidak sedari bahawa ia adalah ciri tidak terpisahkan jalan menuju kebinasaan. Hanya kita mau tetap ikut Yesus dan kebenaran Tuhan Yesus, barulah kita masuk ke jalan sempit, pergi ke pintu sempit, dan pada akhirnya, walaupun kamu memikul salib Yesus Kristus yang dikasih kepada kamu, memikul salib kamu sendiri, dan juga memikul tanggungjawab kamu sebagai pengikut Yesus, membayar kos, mungkin kamu dianiaya, disesak, kamu dihadkan, kamu ditetapkan, kamu tidak diberi apa-apa pembebasan sendiri, tapi kamu sangat sukacita sebab kamu dimuaskan sebab kamu punya nafsu adalah nafsu kerohanian. Saudara-saudara, alasan sebenar mengapa ramai orang terus dengan yakin di jalan lebar adalah kerana yang lembar. Terlalu baik sudah. Terlalu banyak keseronokan. Terlalu baik pemilihan dan dia tidak anggap dia akan menuju ke binasaan. Sebab mata itu sudah gelap. Sebab cahaya terang rohani tidak dapat masuk hati dia. Dia pun tidak mahu dimasuki. Sebab mata dia sudah dibudahkan oleh raja di dunia ini. Saudara-saudari, kepentingan mengelakkan jalan lebar. Ramai yang melaluinya, kata Tuhan kita, yang masuk melaluinya. Dan inilah sebab mereka harus mengelakkan. Kerana sempit pintu kembar itu dan sempit jalan yang menuju kepada kehidupan. Tetapi sedikit orang yang menemui. Jadi saudara-saudara, apa yang memerlukan sebagai seorang manusia? Kita memerlukan hikmat daripada Tuhan. Kita memerlukan kejedikan daripada Tuhan. Dan satu keberanian membuat satu keputusan yang menunjuk, yang membawa, yang mendatangkan kehidupan kepada kita. Saudara-saudari yang saya kasihi dalam Kristus Yesus. Terlalu banyak masa kita lupai. Sebenarnya apa yang kita memilih untuk kita disekat oleh kebenaran. Kita memilih untuk ditetapkan untuk beribadah. Kita ditentukan untuk mengasihi orang dengan sepenuh hati dan jiwa, mengkorbankan masa, uang dan juga daya kita anggap adalah satu kekorbanan. Ialah ini adalah satu korban. Tetapi bagi mereka yang ingin berkorban, berseksa, diseksa kerana kebenaran Tuhan, kita akan diberkati dan mempunyai kebahagiaan yang selama-lamanya yang tidak dapat dilampas oleh apa-apapun. Saudara-saudari, terlalu kurang orang ada kekhidmatan dan kesedemikian. Kekurangan kesedaran akan begitu baik dan begitu berkat bagi orang yang mengikut jalan Yesus Kristus yang menunjuk kesesucian dan juga satu kehidupan yang begitu rendah hati menunjuk kita kehidupan yang kekal dan abadi. Saudara, kecilnya jalan menunjuk kehidupan. Saudara-saudari, apabila kamu hendak ikut Yesus, kamu lihat sangat susah. Saya mesti merendahkan hati, lemah lembut. Mesti mengakui kesilapan apabila kita membuat sesuatu yang tidak elok. Ada kita kata, memalukan. Tapi sebagai seorang pengikut Yesus, kita rela menanggung sebagai pengikut Yesus yang bertanggungjawab. Ini adalah sifat yang tidak dapat dipisahkan
dari jalan menuju ke surga. Jalan menuju kepada kehidupan yang kekal adalah sesuatu sempit dan pintu kebarnya begitu kecil sehingga tidak ada yang tidak suci atau yang tidak kudus yang boleh masuk melaluinya. Saudara-saudara, bukanlah kita semua orang saleh. Bukan kita kata kita mau ikut Yesus, kita mesti sangat kudus. Kita masih ada kelemahan, masih ada perkataan yang kita keluarkan, tindakan yang kita buat dan pemikiran yang masih perlu memerlukan Tuhan sendiri yang memperkuduskan kita, memperbaharukan kita. Tapi adakah kita ada satu hasrat yang berterusan sampai kita jumpa Yesus? Oh Tuhan, saya mau menjadi orang kepunyaan Tuhan. Saya menjadi orang yang dalam jalan sempit dan pintu sempit. Oh Tuhan, bantulah saya. Tiap-tiap hari, tiap-tiap masa, kita menerokai. Tiap-tiap hari kita berdoa supaya kita boleh dipembaharui. Saudara-saudari, keperluan untuk keselamatan. Tiada pendosa boleh melalui pintu gemban itu sehingga mereka diselamatkan daripada semua dosa mereka. Bukan sekadar dosa luaran mereka atau tingkah laku jahat yang diwarisi dari bapa mereka. Tetapi mereka mesti berubah sepenuhnya. Saudara-saudara, kita amat memerlukan keselamatan daripada Kristus Yesus. Supaya kita boleh diampuni dosa. Dosa boleh diampuni. Dosa boleh diperkudusan melalui 3, yaitu darah Yesus yang ada kuasa untuk mengampuni dosa kami. Kamu tahu sendiri dosa sebab ada firman Tuhan yang membolehkan kamu kesedaran satu kesilapan yang sudah kita. Dan hanya Roh Kudus yang boleh melembutkan hati kamu berdaupat dari hati dan fikiran dan juga kehidupan dan kelakuan dan pertuturan dan tindakan kita. Bukan sekadar buat dosa luaran mereka, tetapi tinggal laku jahat yang diwarisi dari bapa mereka. Tetapi mereka mesti berubah sepenuhnya. Itu maksud taubat. Saudara-saudara, transformasi yang diperlukan untuk masuk. Tidak cukup sekadar berhenti melakukan kejahatan dan berjalan berbuat baik. Seseorang harus diselamatkan dari semua tindakan berdosa, ucapan jahat, dan percakapan yang tidak berguna langsung. Mereka harus diubah secara dalaman, dipembarui sepenuhnya dalam roh fikiran mereka. Jika tidak, mereka tidak melewati gambar kehidupan atau masuk ke dalam kemuliaan melalui pintu yang sempit itu. Jadi saudara-saudari, kamu dan saya memerlukan Tuhan membantu kita menghentikan semua kejahatan dan belajar satu demi satu untuk membuat baik. Dan kita perlu diselamatkan oleh Yesus Kristus dan darah yang dialirkan di salib Yesus Kristus supaya kita boleh diselamatkan. Untuk mengampuni semua dosa, tindakan, ucapan jahat dan percakapan yang tidak guna. Kita perlu dipembaharui bukan secara rohani tetapi dari kedalaman. Dipembaharui dalam fikiran kita, maka firman Tuhan itu sangat penting. Mengisi hati, dahulu kala kita anggap orang buat salah kepada kamu, kamu dendam saja. Tetapi sekarang kita tahu kita perlu mengampuni orang tidak ada batasan. Jika tidak, mereka tidak dapat melewati gambar kehidupan. Kalau tidak, kita tidak dapat jalan ke pintu yang sempit dan masuk ke dalam kemuliaan. Walaupun orang pergi ke jalan sempit itu tidak banyak, tetapi itulah hanya jalan yang mulia. Ciri-ciri jalan yang sempit. Sempit jalan yang membawa kepada kehidupan yang penuh dengan kesukacitaan dan kebahagiaan yang sejati dan sebenar. Ini adalah jalan kesucian universal. Kesucian itu maksudnya kita ada kepunyaan Tuhan. Jalan kerendah hati menunjukkan kesedaran, kewujudan diri adalah sangat kekal. Dan kelembutan memang sempit. Kita memerlukan Tuhan sentiasa mempengaruhi perangai kita. Jalan berkabun yang suci. Jalan lapar dan nahakal akan kebenaran adalah sempit. Saudara-saudari, saudara-saudari dalam Yesus Kristus, kita anggap jalan sempit ini. Kita anggap jalan sempit ini adalah satu jalan di mana Tuhan inginkan kita jalan. Di mana kita mahukan hidup kita lapar dan dahaga dalam kebenaran. Ada banyak orang lapar dan dahaga dalam dosa. Sentiasa berdosa,
sebab mereka tidak dapat diisi dan kebenaran. Oh Tuhan, beras kesaksian kepada kita. Dan kita ada sentiasa sedih hati sebab kita tahu dosa. Dan ini adalah jalan yang sempit. Kesucian universal. Jalan kesucian universal memerlukan satu komitmen penuh kepada nilai-nilai moral dan rohani yang melibatkan pergomanan diri dan disiplin yang ketat dalam semua aspek kehidupan. Dari segi penggunaan, segi penggunaan masa, segi penggunaan bakat kamu dalam sarjana, dalam sarjana kesalehan, dan juga kita bagaimana kita buat belas kasihan. Semua ini kita memerlukan disiplin. Dan bukan saja dari luaran, kepada hati yang sejati. Jalan beras kasihan memang sempit yang memerlukan kita untuk menunjukkan kasih sayang yang tulus dan bukan pura-pura kepada semua orang. Termasuk mereka yang mungkin tidak sukai kita yang telah menyakiti kita. Berbuat kebaik, kesucian hati adalah jalan yang sempit yang memerlukan untuk menjaga fikiran dan tindakan kita agar sentiasa bersih dan murni, mengelakkan godaan dan keinginan yang tidak baik. Saudara-saudari, kita memerlukan sedemikian baik hati, satu kerendah hati, di mana kita kasihi semua orang, tidak kira dia suka kamu, tidak kira kamu ada dilukai. Ini adalah jalan belas kasihan, kesucian hati. Kamu sentiasa mau hidup yang murni, yang suci, yang bersih, elakkan godaan. Dan kamu sentiasa akan meminta Tuhan maafkan kamu kalau kamu terjatuh. Dan kamu bertaubat dengan serta-merta. Berbuat baik kepada semua. Berbuat baik kepada semua orang adalah jalan yang sempit yang memerlukan kita membantu dan melayani orang lain tanpa mengharapkan balasan. Bahkan kepada mereka mungkin tidak menerima kasih. Mentanggung segala sejenis kejahatan demi kebenaran adalah jalan sempit yang memerlukan kita untuk tetap teguh dalam iman dan prinsip kita, walaupun menghadapi kesukaran dan penganiayaan. Saudara-saudara, mentanggung segala sejenis kejahatan demi kebenaran adalah jalan yang sempit. Kalau kamu sebab untuk kebenaran, mungkin kamu dikhianati, kamu tersesat. Tetapi kamu mesti teguh dalam iman. Tidak sebab kamu disesat kerana iman kamu dalam Yesus. Kamu tidak lepas, tetapi kamu tetap pegang teguh iman Yesus. Saudara-saudari, cabaran dalam mencari jalan. Dan hanya sedikit yang menemuinya. Alangkah sedihnya. Betapa sedikit orang yang bahkan menemui jalan kesopanan asas manusia. Betapa sedikit orang yang mentahan diri daripada melakukan kepada orang lain yang mereka tidak mau dilakukan kepada mereka. Betapa sedikit orang yang berdiri tanpa berasa salah di hadapan Tuhan sama ada kerana ketidakadilan dan ketidakbaikan. Maksud di sini, terlalu sedikit orang yang tahu akan hikmah ini. Ada sedar hanya kita melalui pintu yang sempit, jalan yang sempit, satu kehidupan yang Tuhan inginkan kita baru dapat mempunyai kehidupan yang kekal dan kehidupan yang abadi dan limpah. Tidak banyak orang yang rela buat sesuatu untuk orang lain di mana dia sendiri pun tidak mau dihadapi. Biasa bisa kata kita tidak mau orang bohong kamu, tetapi kamu sendiri bohong orang. Juga betapa sedikit orang yang sentiasa berasa salah di hadapan Tuhan, mereka anggap sendiri sangat pandai. Sendiri tidak ada apa masalah. Saudara-saudara, inilah cabaran. Perjuangan dengan dosa dan pelanggaran. Betapa berkis yang berjaya mengawal lidah mereka. Tidak mengatakan apa-apa yang tidak benar atau tidak baik. Kita memerlukan Tuhan sentiasa memperbaharui percakapan kita. Betapa kecilnya sebagai manusia yang kekal tidak bersalah walaupun dari pelanggaran. Dan betapa kecil sekali bilangan mereka yang hatinya benar-benar lurus di hadapan Tuhan, bersih dan suci dalam pandangannya. Di manakah mereka yang dilihat oleh Tuhan sebagai benar-benar rendah hati, yang memandang rendah hati mereka sendiri dalam tebu dan abu
hadapan juru selamat mereka. Saudara-saudari, di manakah mereka? Benar-benar Tuhan akan tahu siapa yang benar, siapa yang pura-pura. Tuhan tahu siapa yang serius, siapa yang bukan serius. Siapa sedar sendiri begitu lemah dan memerlukan Tuhan. Jalankan hari-hari mereka dengan penuh hormat dan takut. Ataupun di manakah mereka jiwa yang penuhi dengan kasih terhadap Tuhan dan seluruh manusia. Dan siapakah ada membeli hati mereka kepada Tuhan. Saudara-saudari seluan, untuk kita rendah hati dan kasih kepada Tuhan. Dan kita akan diberkati. Kualiti jalan ditemui pada orang yang beriman sejati. Tidak menginginkan apa-apa lain di bumi atau di surga. Pencipta Tuhan dan manusia jalan ditemui yang menghabiskan seluruh kekuatan mereka berbuat baik kepada orang. Bersedia untuk mentanggung segala perkara bahkan kematian itu sendiri untuk menyelamatkan satu jiwa dari kemusnahan abadi. Jadi saudara-saudari, bagi mereka yang betul-betul dalam jalan sempit dan pintu sempit, mereka bukan ingin apa-apa di bumi atau di surga. Mereka ada tanggung jawab untuk orang yang dia ada. Dia punya anak, dia cucu, dia perlu jaga. Tapi apa yang dia inginkan adalah menunjukkan kasih Yesus Kristus dan kasih sebagai seseorang di dunia ini. Nah, apa yang dia mau ialah dia mau habiskan semua kekuatan untuk kebaikan orang lain dan bersedia untuk Injil. Saudara-saudari, saya masih ingat Papa untuk Rick Warren. Rick Warren kata dia mengimpas balik apabila dia papa mati di katil pada saat yang terakhir dia kata, save one more for Jesus. Menyelamatkan satu lagi roh untuk Yesus. Save one more for Jesus. Menyelamatkan satu lagi untuk Yesus. Save one more for Jesus. Menyelamatkan satu lagi untuk Yesus. Saudara-saudari, harap saya dan kamu juga ada satu perangai sedemikian. Sementara begitu sedikit yang ditemui dalam jalan kehidupan dan begitu ramai dalam jalan kebinasaan, kita berada dalam risiko yang besar untuk terbawa-bawa oleh contoh orang ramai. Jadi saudara-saudara, banyak orang ramai akan menggondar kita. Dan sentiasa kita perlu tetap diri, pendirian diri. Dan juga kita bawa mereka kembali kepada pangkuan Tuhan. Pengaruh yang contoh buruk. Apakah satu contoh buruk? Jika sentiasa di hadapan mata kita, boleh mempengaruhi kita dengan sangat. Terutamanya apabila ia seras dengan kecenderungan semula jari kita. Betapa lebih besar lagi kuasa begitu banyak contoh. Sedangkan di hadapan kita mendorong kita ke jalan semula jadi dosa. Betapa sukar untuk mententang arus ini dan memastikan kita tidak terjemah oleh dunia. Ya, kita akan dipengaruhi dan semoga Tuhan memberikan kekuatan untuk mententang dengan benar. Saudara-saudari, pertentangan daripada masyarakat itu berlancar. Apa yang menjadikan ini lebih sukar adalah bahwa bukan saja orang yang jahil atau kasar, tetapi orang yang memberi pengaruh itu ada pendidikan sopan dan berbudi bahasa, yang memberi contoh dan memenuhi jalan menurut. Orang yang cerdas, yang terpelajar, yang rasional dan fasih berbicara semua ini hampir secara universal tentang kita. Bagaimana kita boleh berdiri tegur menghadapi pertentangan seperti ini? Saudara-saudari, membarkan kata-kata mereka kelihatan manis seperti mana, dan bukankah mereka telah menguasai seni pembujukan? Mereka mahir dalam pentakoran dan ujar, mahir dalam kontroversi dan perdebatan. Saudara-saudari, bagi mereka adalah mudah saja untuk membuktikan bahwa jalan itu betul dikenal yang luas. Itu betul bahwa mengikut orang ramai tidak mungkin salah. Ini orang ramai, ini orang sedikit. Siapa yang mau ikut? Ikut majoriti lah. Tetapi mana tahu majoriti itu pergi ke binasaan dan minoriti itu pergi ke kehidupan. Dan jalan yang sempit mestilah salah kena lalui
hanya oleh sekentil orang. Orang-orang ini akan berkejar dengan yakin bahwa kejahatan itu baik, kebaikan itu jahat. Bahwa kesucian membawa kepada kebinasaan dan bahwa cara dunia adalah satu-satunya jalan ke surga. Mereka buat salahnya. Mereka mentukar kebenaran. Saudara-saudari, cabaran daripada tokoh-tokoh yang mempengaruhi. Yang baik dia kata salah, yang salah dia kata baik. Bagaimana orang tidak berpendidikan dan sederhana boleh tahan menghadapi hujah-hujah sedemikian? Namun ini bukanlah satu-satunya pihak lawan yang mereka hadapi. Terdapat juga ramai orang yang berkuasa mulia dan mempengaruhi yang menggembara tijara menuju kehancuran. Masih menggembara, masih panggil pergi ke jalan menghancur. Dan mereka mempunyai cara yang lebih mudah mementiangkan pembangkang daripada menggunakan alasan dan hujah. Ketakutan sebagai alat manipulasi. Saudara-saudari, marilah kita diperkukuhkan oleh Yesus Kristus. Mempunyai satu keberanian yang kukur tanpa takut. Tapi kita mesti lemah lembut, penuh dengan kasih sayang, dan juga penuh dengan kerendahan. Mereka sering melayu bukan kepada harta, tetapi kepada ketakutan orang-orang tentang keadaan yang jarang gagal. Walaupun hujan tidak mencapai apa-apa, ketakutan itu boleh menjaya. Kerana semua orang boleh takut, sama ada mereka boleh fikir atau tidak. Jadi saudara-saudari, kita lihat ketakutan itu terhadap individu yang berkuasa. Semua yang tidak mempunyai kepercayaan yang kukur kepada Tuhan dan kuasa sedar kasihnya, dia dapat mengelak daripada takut kepada mereka yang memegang kuasa di dunia. Oleh itu tidak heran bahawa contoh orang-orang ini menjadi undang-undang kepada semua yang tidak mengenal Tuhan. Jadi saudara-saudara begitu kasihan sekali. Orang yang tidak percaya Yesus, orang yang memegang kuasa, yang menjadi pengaruh untuk membawa kita ke jalan yang luas dan akhirnya membawa kita ke binasa. Kekayaan dan jalan lembah. Bahwa orang kaya juga berada di jalan lembah. Dan mereka menarik harapan dan keinginan orang seperti mana orang berkuasa menarik kekuatan mereka, ketakutan mereka. Yang hampir mustahil untuk kekal di jalan menuju kerajaan surga. Melainkan Anda telah mati terhadap semua perkara dunia. Melainkan Anda telah disalihkan kepada dunia dan dunia kepada Anda tidak menginginkan apa-apa selain itu. Dunia ini ada banyak perkara yang sangat menarik, termasuk kekayaan. Saudara-saudari, kita lihat perseksi dalam jalan sempit. Prospek jalan sempit memang gerak dan tidak selasa dan menakutkan. Pintu kebar yang sempit, jalan yang sempit dan hanya sedikit yang menemuinya. Tapi kalau kamu ada hikmat, kamu tidak anggap itu adalah kegerapan dan keselesaan. Tetapi satu pembebasan yang sebenar. Itu mungkin ada cabaran, mungkin takutkan kamu, tetapi ada persertaan Tuhan. Daripada sedikit itu tidak ramai yang bijak, terperanjat atau fasih. Mereka tidak mahir dalam pertangkuran atau mampu mengemukakan hujah yang kuat. Mereka tidak dapat dengan mudah menjelaskan atau mempertahankan apa yang mereka percaya. Penyokong seperti itu tidak mungkin mengkesokan perkara itu dan mungkin malah menjebarkan. Ciri-ciri orang yang sedikit. Tambahan pula orang sedikit ini bukanlah orang yang mulia atau terhormat. Sekiranya mereka mulia dan mungkin boleh memaafkan kejahilan mereka. Tetapi mereka ada orang yang tidak berpengaruh, tidak mempunyai kuasa, tidak mempunyai kedudukan dalam masyarakat. Mereka ada orang yang rendah hati dan tidak penting tanpa kuasa untuk memutarakan Anda walaupun mereka mau. Tidak apa yang perlu ditakuti daripada mereka dan tidak apa yang boleh ditakuti. Jadi saudara-saudari, kita lihat ini sekurung-kurung kecil ini tidak ada apa baik kamu boleh dapat daripada dia, tidak apa kamu perlu takut dia, tidak apa pengaruh dia ada, tetapi dia ada satu hati yang murni terhadap Tuhan. Ada satu hati dan semangat mengasihi orang yang sejati. Saudara-saudari, adakah kamu hendak ikut sekurungan yang kecil ini? Akibat melingkup keinginan semurah jadi. Bahkan mereka boleh berkata seperti Paulus, perak dan emas tidak ada padaku,
Kalau ada pun sekurang-kurangnya sangat sedikit. Sebilangan mereka bahkan kekurangan makanan dan pakaian. Saya menuju kepada orang yang menjalan di jalan sempit dan menuju ke pintu sempit, tetapi membawa kamu ke kehidupan yang abadi dan limpah. Oleh kerana itu dan kerana jalan mereka berbeza daripada orang lain, mereka rela dicerah, dihina dan dianiaya demi kebenaran dan demi Yesus Kristus yang selamatkan mereka. Nama mereka mungkin dibuang sebagai jahat dan mereka diperlakukan sebagai sampah dunia. Jadi ketakutan, harapan dan semua keinginan semula jadi anda kecuali yang diuhankan oleh Tuhan. Senantiasa menarik anda kembali ke jalan yang lebat. Kamu takut sendiri tidak diterima. Kamu tidak ada harapan dan semua keinginan duniawi ini kamu tidak dapat. Maka kamu pun mau masuk balik kepada jalan yang lebar. Ini memang satu risiko yang mungkin ada. Jadi saudara-saudari, tetapi kamu boleh tetap mempunyai hikmat dari putra Tuhan dan kamu tahu apa yang kamu ada ini adalah sangatlah bernilai dan nilai itu ada nilai apa? Mari kita datang kepada Tuhan untuk berdoa bersama. Tuhan Bapa di surga, puji Tuhan memberi kami hikmat untuk mendengar dan menyadari sendiri perlu dalam jalan sempit dan pintu sempit. Semoga hikmat Tuhan sentiasa dalam hati kami dan kami tetap ikut Yesus untuk selama-lamanya. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Semua Tuhan memberkatimu dan sekeluarga. Kita jumpa lagi. Amin.